900 flugfarþegar komu til landsins í dag þegar skimun fyrir kórónuveirunni á landamærunum hófst. Upplýsingar um smit liggja ekki fyrir. Margir hittu ástvini sína eftir langa fjarveru í dag, bæði farþegar og áhafnir á Keflavíkurflugvelli voru ánægð með að geta ferðast. Landamæri fleiri ríkja Evrópu voru opnuð á ný fyrir ferðafólk í dag. Yfir 100 ný tilfelli af COVID-19 eru staðfest í Peking í Kína og oftast að önnur bylgja faraldursins sé að hefjast þar. Rúminarnir 5 sem lýst var eftir í gær gáfu sig fram við lögreglu í nótt. Nýtt fyrirkomulag sem gefur lögreglu auknar heimildir til að meina fólki að koma til landsins var samþykkt á föstudag. Hópur kvenna sem kalla sig snjódrífur kominn til byggða eftir að hafa gengið yfir endilangan Vatnajökul. Sumar hlutu sár á fótum en voru ánægðar og stoltar í ferðalok. Gott kvöld. 900 flugfarþegar voru skimaðir fyrir koronaveirunni við komuna til landsins á Keflavíkurflugvelli í dag. Allir sem komu völdu að fara í skimun fremur en tveggja vikna sóttkví. Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður, eru staðfest smit meðal farþeganna sem komu í dag? Nei, Íslensk erðagreining vinnur að því að greina þau sýni sem voru tekin á Keflavíkurflugvelli í dag og það fyrirkomulag verður allavega næstu tvær vikurnar. Það komu 8 vélar til landsins í dag og farþegar úr 7 þeirra voru skimaðir. Svo 8. Kom frá Færeyjum en eins og fram hefur komið þá eru farþegar frá Grænlandi og Færeyjum undan skildir skimunum. Ef við höfum ekki fengið upplýsingar það að það séu smit meðal farþega, enda sagði Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir núna síðdegis að þær upplýsingar liggi hreinlega ekki fyrir og boðað hefur verið til blaðamanna fundar á morgun þar sem rætt verður hvernig þessi fyrsti dagur skimana gekk og hvort að einhver smit hafi greinst. Við vitum eins og til þess að einhverju farþegar hafa þegar fengið SMS frá skimana teiminu hvort að þeir hafi greinst smitaðar eða ekki. Það var gert ráð fyrir nokkur hundruð sýnum en það voru tekin fleiri heldur að búist við. Já, það komu 900 farþegar til landsins í dag. Það var gert ráð fyrir 650, þannig að þurfti að taka fleiri sýni en gert var ráð fyrir og allir þessir sem komu til landsins ákvöðu að láta taka frekar sýni en að fara í tveggja vikna sóttkví. En það er svona smá reiki hversu mörg sýni voru tekin eða hversu margir voru skimaðir vegna þess að börn yngra en 16 ára. Það er ekki tekið sýni úr þeim. Og þetta að fleiri sýni voru tekin eða eitthvað annað, hefur eitthvað annað valdið vandræðum í dag eða eitthvað annað óvænt komið upp á? Nei, þvert á móti þá segja skipuleggjendur að þetta hafi gengið vonum framar en Þórdís Arnljótsdóttir fréttamaður var mætt eldsnemma á Keflavíkurflugvöll í morgun og ræddi þar við áhöfn Icelandair og farþega. Dagurinn byrjaði snemma með hitamælingu hjá 5 áhöfnum Icelandair sem flugu til 5 borga Evrópu í morgun og flugu svo til baka með nokkur hundruð farþega síðdegis. Fólkið hefur nær ekkert unnið saman í 3 mánuði. Jú, það orðið alltaf langt síðan og eins og sér bara mikill spenningur í hópnum að komast aftur í loftið. Hvernig leggst í þig? Æðislegt. Þetta geggjað. Það svo gaman í vinnunni. Að reynt að draga úr samneiti áhafnar og farþega eins og kostur til að minnka líkurnar og smiti. Hvernig leggst það í því að geta ekki þjónustu fólk svona eins og vanalega? Það náttúrulega dálítið skrítið en ég held að fyrir farþegana sé númer 1, 2 og 3 að komast um borð í flugvélina og geta farið heim eða út eftir hvernig staðan er. Þið eru alveg hress með þetta að fara svona og vera með grímur allan tíman? Algjörlega, við viljum bara fyrirtækið hérna komist í loftið, eins og maður segir. Fyrsta vélin kom frá Londonum klukkan 9:30 og svo næsta frá Kaupmannahöfn. Fjölmiðlum var bannað að vera þar sem sýnatakan fór fram. En það leið ekki á löngu þar til fyrsti farþeginn kom í komusalinn. Fórstu í sýnatöku? Mm-hmm. Hvernig var? Mjög óþægilegt, en allt í góðu. Þannig að þú ert eiginlega fyrsti farþeginn úr fluginu núna eftir að landabærin eru opnuð? Hlýtur að vera, já. Ég býst við því. Ertu búin að vera lengi í útlöndu? Ég bý í London, þannig að örglega ár núna. Já. Þannig að og þú ætlar að fara heimsækja fjölskylduna? Jöp, mamma býður hérna. Ok. How was it?
Uncomfortable. Mm. Yeah, they stick it up your nose, stick it down your mouth. Yeah. You want to throw up. Have you downloaded the app? I've got the app, yeah. Yeah. Ertu búin að vera innilokaður í London? Já. Og hlakkar þú líka mest til að fara í sund? Ég hlakkar rosalega mikið til að fara í sund og komast á bar, kannski líka. Det var udmærket. Altså, det var lidt ubehageligt der at få den der stukket helt op i kraniet, eller hvad man skal sige, men det gik. En ny bil ude i Italien. Þannig að hvernig var ástandið þar orðið? Það var orðið miklu betra. Það var alveg bara, allt var miklu léttara. Það var erfitt, við erum að loka inn í alveg bara í 2 mánuði. Þannig að það var gaman, við erum 5 manna fjölskylda og höfum það bara skemmtilegt. Já, hvað þarf að vera lengi hérna? Ég veit það ekki. Strákur vildi fara heim og leika sig í fótbolt að gera eitthvað skemmtilegt þannig að við drífum okkur, skildum hinn eftir. Minn úti. Já, þannig að ertu að koma bara í frí? Bara nýta fyrsta tækifæri til að komast, á þess að fara einangra. Þú búin að vera lengi í burtu? Ég ekki búin að sjá börnum mín í 6 mánuði. Sætti, spennt að koma heim. Velkomin heim, en hérna, þannig að þú færð og hittir þig bara beint og getur knúsað eins mikið og vilt. Já. Jæja, þetta er byrjað, landamærin búin að opna svona aðeins meira en samt ekki alveg til full, svo þetta gengur bara nokkuð vel og líklega eru flestir þeirra sem koma hér Íslendingar. Þetta gekk ótrúlega vel, bæði skráning og sýnataka. Þurfti fólk að bíða lengi röð? Enginn að bíða svo ég geti séð, en þá að tímamæla þetta í dag. Svolítið stór hluti af þessum farþegum sem eru búin að koma með þessum tveimur vélum voru ekki búin að forskrá sig, þannig að þeir voru að skrá sig eftir þeir komu og það tekur náttúrulega aðeins tíma. En öðru leiti gekk þetta mjög vel. Og... Fólki sem kom í morgun, var það eitthvað grunsamlegt? Vakna eitthvað grun þar? Nei, engin ekkert slíkt í gangi, en það einum einstaklingi var ekki hleypt inn í landið, en það var vegna þess að hann hafði bara ekki uppfyllt ekki skilyrðin að koma hingað, hefði ekkert með hættum að dánum að gera neitt slíkt, hann bara kom utan Schengen og hafði ekki heimild til að koma til landsins. Og þá ætlum við að fá upplýsingar það hvað verður í Kastljósi kvöldsins. Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir í Leifsstöð, Jóhanna Vigdís. Jú, við ætlum í tilefni dagsins þá ætlum við að vera bæði í myndverun okkar upp í Efstaleiti þar sem Einar Þorsteinsson ætlar að tala við Víði Reynisson yfir lögregluþjón hjá ríkislögreglustjóra. En við ætlum líka að vera hér í Leifsstöð þar sem allt fór í gangi í dag og hér ætlum við að tala við bæði þá Sveinbjörn Indriðason forstjóra Isavia og Boga Nils Bogason forstjóra Icelandair. Við ætlum að spyrja þá hvernig dagurinn hefur gengið fyrir sig, hvað hefur gengið vel, kannski hvað ekki nógu vel og hvort það séu einhverjir flöskuhálsar hér og þar. En ekki síst ætlum við að spyrja þá framhaldi hvernig þetta muni vera næstu daga. Verður hér á okkar stað strax að loknum fréttum, íþróttum og veðri. Já, takk fyrir það, Jóhanna Vigdís. Það var víðar en hér á Íslandi það sem var slakað á ferðatakmörkunum. Mörg Evrópuríki opnuðu landamæri sín fyrir ferðamönnum í dag. Bílaröðin sem myndaðist við landamæri Þýskalands og Danmerkur var ansi löng, en það voru mörg þúsund sumarhús á Jótlandi og Fjóni bókuð í útlegu til Þjóðverja. Det er helt fantastisk. Det føles, vil jeg tro, næsten ligesom hvis man har stået dengang Berlinmuren, der blev åbnet i 1989. Og nu aftur hægt að skreppa yfir landamærin og vestla. Jeg har købt øl og vand og vin. Kaupmenn í Þýskalandi eru líklega ánægðari með það en kollegar þeirra í Danmörku. I snitt der sælger vi 12 kasser i ugen uden corona, og det er på en god uge. Og nu sælger vi 180 kasser. Nýju Evrópusambandsríki opnuðu landamæri sín í dag fyrir öðrum íbúum innan evróska efnahagssvæðisins. Spánverjar ætla ekki að opna sín landamæri fyrir en eftir viku, nema fyrir þá 10.000 þjóðverja sem taka þátt í eins konar prufukeyrslu. Por eso también esta presión, porque queremos que salga bien. Para nosotros es muy importante reactivar la economía, no solo para evidentemente para las empresas, pero también para los trabajadores. Þá voru veitingastaðir og kaffihús í Frakklandi opnuðu að nýju í dag. Margir Parísarbúar byrja daginn á því að fá sér bolla á sínu uppáhalds kaffihúsi og gátu því tekið hann sið upp að nýju. C'est une véritable renaissance, mais prudence. En skylda að fara í sóttkví við komu til Bretlands, en í dag voru skemmtigarðar og þúsundir verslana opnaðar aftur. Sum virtust óþreyjufull eftir að hafa aðeins getað heimsótt verslanir sem selja brýnustu nauðsynjar í 3 mánuði. Ólöf, Evrópubúar virðast margir farnir að létta, já, svona að varpa undir í léttan eins og sjáum á þessum myndum en það ekki alls þar. Nei, og eiginlega bara þvert á móti, því að í mörgum af fjölmennustu ríkjum heims þá faraldurinn ennþá í vexti eða ekki hægt að segja hans í rénun eins og til dæmis í Bandaríkjunum þar sem greind tilfelli eru vel yfir aðra milljón og í ríkjum eins og Arizona og Alabama þar eru tilfellum að fjölga hratt þessa dagana.
og ef litið til heimsins alls þá faraldurinn enn að versna. Já, það alveg rétt. Nú hafa fleiri en 8 milljónir greinst með þennan sjúkdóm og ríflega 430.000 dáið úr honum og þetta eru bara opinbera tölur. Þannig að það svona talið að þær séu, þessar tölur séu mun hærri. Og í dag þá myndi forstjóri alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar á það að þegar faraldurinn blossaði upp hérna í byrjun þá tók það 2 mánuði að sérst, fyrir greind smit að ná 100.000 en núna síðustu 2 vikur þá greinast yfir 100.000 smit daglega, bara nærri hverjum einsta deg. Og hvar eru þessi smit helst að greinast? Langflest í Norður og Suður Ameríku og Suður Asíu en þeim fer fjölgandi í Afríku, Austur Evrópu, Mið-Asíu og Mið-Austurlöndum líka og jafnvel í ríkjum sem svona höfðu náð tökum á útbreiðslunni. Kína, þar sem að menn heldur að þeir hefðu náð tökum á útbreiðslunni oftast núna nýja bylgju. Já, svo sannarlega. Þar hefur faraldurinn verið í rénun frá því mars en síðustu daga þá hafa greinst yfir 100 smit í höfuborginni Peking og þau eru rakin til matarmarkaða en við þessu hefur verið brugðist og með því að setja útgöngubann og setja fólk í sóttkví. Fólk beið í langri röð eftir skimun við Yuan spítalann í Peking í dag. Nú á að efla sýnatöku og þar hafa ríflega 70.000 sýni verið tekin. Hópsýkingin mikið reiðarslag fyrir kínversk yfirvöld sem nú óttast aðra bylgju faraldursins. Markaðnum sem smitin eru rakin til hefur verið lokað og þau sem búa í hverfinu voru sett í sóttkví. Þá útgöngubann í gildi í nálægum hverfum, talið að það nái til 2000 íbúa. Alþjóða heilbrigðisstofnunin vakti máls á stöðunni í Kína á upplýsingafundi sínum í dag. Þar kom fram að vel væri fylgst með gangi mála. We do have a team in China that's actually based in Beijing. Our country office there is led by our country representative Dr. Gaudan Galea and we have a number of epidemiologists permanently embedded in our Chinese office and work on a day-to-day basis with colleagues at the National Health Commission. Countries must stay alert to the possibility of resurgence. Last week, China reported a new cluster of cases in Beijing after more than 50 days without a case in that city. More than 100 cases have now been confirmed. The origin and extent of the outbreak are being investigated. Rúminandi 5 sem lístar eftir í gær reyndust ekki smitaðar á COVID-19. Þeir gáu sig fram við lögreglu í nótt og eru vistaðar í sóttvarnarhúsinu þar sem að þeir klára sóttkví. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu handtók á föstudag 3 rúmina, 2 karlmenn og konu vegna grunnsum þjófnað og innbrot á Suðurlandi og á höfuðborgarsvæðinu. Fólkið átti að vera í 2 vikna sóttkví. 2 þeirra voru með virk COVID-19 smit. Síðar lísti lögreglan eftir 3 rúmenskum karlmönnum til viðbótar sem komu til landsins með sömu flugferð. Þeir fundust á höfuðborgarsvæðinu í gær og voru sendir í sóttvarnarhúsið. Rannsók leiddi svo í ljós að fólkið hafði verið í samskiptum við 5 aðra sem voru grunaður brot á sóttkví. Lögreglan lísti eftir þeim í gærkvöldi og þeir gáfu sig fram í nótt. Sýni voru tekin af þeim í morgun og reyndust þeir ekki smitaðir af COVID-19. Nýjar reglur varðandi hættum að lögreglunar á landamærunum var samþykkt á föstudag og tók gildi í dag. Lögreglan hefur nú heimild til að snúa fólki frá ef hún telur líkur á að það muni ekki fylgja sóttvarnareglum. Þessi breyting á verklagi lögreglunar hafði ekki tekið gildi þegar rúminarnir komu til landsins. Ekki heimilt að senda veikt fólk úr landi og smitaða fólkið því einangrun í sóttvarnarhúsinu auk hinna 9 sem ljúka þar sóttkví. Ekki hefur verið ákveðið hvort senda í þá úr landi. 16 lögreglumenn þurftu að fara í sóttkví vegna samnýtis við fólkið. Engin þeirra sýnir einkenni COVID-19 en sýni verða tekin af þeim síðar í vikunni. Samninganefndir Félags íslenskra hjúkrunarfræðinga og ríkisins sátu á sáttafundi í 3 klukkustundir í dag. Ríkissáttasemjari sagði að loknum fundi að viðræðurnar væru snúnar og allt kapp væri lagt á að semja fyrir boðað verkfall sem hefst að óbreyttu eftir viku. Næsti fundur í deilinni hefur verið boðaður á 5. dag.
Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra segir það hafi verið algjört frumhlaup af hálfu starfsmanns norrænu ráðherranefndarinnar að bjóða Þorvaldi Gylfasyni ritstjórastöðu. Það hafi verið gert án umboðs og líklega vegna kunningskapar. Fjármálaráðherra kom fyrir stjórnskipunar og eftirlitsnefnd Alþingis í morgun til að ræða ákvörðun ráðuneytisins að styðja ekki ráðningu Þorvaldar Gylfasonar í ritstjórastöðu norræna fræðiritsins Nordic Economic Policy Review. Bjarni sagði að það hafi algjört frumhlaup af hálfu starfsmanns nefndarinnar að bjóða Þorvaldi starfið. Nefndarmaðurinn hefði verið kominn út fyrir umboð sitt og þar hefði gamla kunningjasamfélagi líklega sýnt sig. Já, ég meina, við erum hér að leggja til að það komi ný kynslóð, kona og fólk sem hefur hérna, tengsl við stefnumótun og undanförnum áratug og kannski eitthvað verið að skrifa á því sviði, það var svona okkar innlegginn í þetta. Úr fjarlægð, þá blasir þetta dálítið þannig við mér að þarna eru tveir rosnir kallar svona að tala saman og grundvelli kunningskapar fyrir tíðar og annar Lars í þessu tilviki tekur það nærri sér þegar það er ekki bara samþykkt strax og umverðalaust af okkar hálfu og þannig ganga bara hlutinir ekki fyrir sig. Og það er náttúrulega kænlega skýring en hérna og það var svona einhvern veginn látið liggja því að þetta tímert væri eitthvað steindu fyrirbæri sem þyrfti að blása lífi í en karlveldið hefði komið í veg fyrir það. Eitthvað svona, þetta er dæmingjær svona eftir á skýring. Það er ekkert í gögnum málsins sem að mér finnst styðja það. Tímaritið á að styðja við efnahagsstefnu ríkjanna og segir Bjarni efni blaðsins hafa nýst íslenskum stjórnvöldum í stefnumótun. Á fundinum var gagnrýnt að ekki lægi formlegra ferliða baki ráðningu einstaklings sem hefur áhrif á hagstjórn landsins. Við höfum enga skyldu til þess að taka þátt þarna. Stundum er ágætt að geta bara átt óformlegt spjall það hvernig úr eigi að spilast og hérna ef menn vilja fara að gera þetta óformlegt og of stífar reglur þá getur vel verið að það dvíni eitthvað áhugi einstakar ráðuneyta á því að taka þátt. Bjarni neitar því að ákvörðunin sendir slæm skilaboð inn í akademíuna. Hann segir að gagnrýni Þorvaldar á Sjálfstæðisflokkinn hafi ekki verið fræðileg heldur pólitísk. Meira vettvangi Alþingis Þórhildur Sunna Ævarsdóttir þingmaður Pírata hefur sagt af sér sem formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar Alþingis. Formennsku minni í þessari nefnd er hér með lokið. Við upphaf þingfundar í dag sagði Þórhildur Sunna meirihlutanefndarinnar ítrekkað hafa dregið persónu sína niður í svaðið og notað sig sem blórabökkul til að koma í veg fyrir að minnihlutin sinnti eftirlitshlutverki með framkvæmdavaldinu. Þá sagði hún að búið væri að veikja eftirlitshlutverk Alþingis með því að meirihlutin hafi komið í veg fyrir athugun á hæfi Kristjáns Þórs Júlíussonar sjávarútvegs og landbúnaðarráðherra vegna Samherja. Stærsti kvennaleiðangur sem gengið hefur þvert yfir Vatnajökul kom til byggða í dag eftir 9 daga göngu. Sumar hlutu slæm sár á fótum en segja það vel þess virði. Markmiðið er að hvetja og bæta aðstöðu kvenna sem berjast við krabbamein. Við hittum á snjódrífurnar þar sem þær voru að fá sér í svangin á Egilsstöðum, vel úti teknar og veður barðar. Þessi 11 kvenna hópur gekk 160 km að leið, þar af 150 km á jökli, þar sem þær gistu 7 nætur. Það reynir á úthald, bæði líkanlegt og andlegt og þar voru klóri daginn þegar maður vagnar, stundum er maður þreytur, stundum er eitthvað að hrjóman, maður getur með hælsæri eða eitthvað svo les. Og svo í svona stóru leiðangur eins og við vorum í að þá reynir líka á samvinnu og samheldni leiðangurs manna. Við erum bara búin að ganga í 9 daga, 10-12 tíma á dag. Og þá gerist bara svona með brunasár á báðum hælum og hérna neglurnar farnar 2 og sýking komin í tær. Ég sem sagt gekk og reyndi að hugsa ekki sársaukana því að málefnið er svo rosalega gott. Við erum að ganga og fyrir 2 styrktarfélög, við erum að reyna að styðja kraft og líf og fyrir alltaf fólk sem að hefur þurft að fá stuðning frá þessum félögum eins og Sirri vinkona okkar, Heiða, Anna Sigga og Hulda í hópnum. Og við erum búin að fá fullt af myndum og skilaboðum frá hópum sem eru búin að vera hlaupa og ganga og hjóla og synda. Og við erum bara algjörlega, við erum að rifna og stolti yfir þessu mikla stuðningi og öllum þessu kraftmiklu konum út um allt land. Já, ég sést, hef greinst 2000 með krabbamein og í ár á ég 5 ára afmæli frá því ég greindist í seinnaskipti og þessi ganga
hún er svolítið því til heiðis að ég er ennþá hér 5 árum eftir setna greiningu. Og hún er líka svolítið til að sýna fram á hvað hægt að gera með því að taka eitt skref í einu. Það hefur rignt duglega sunnan og vestanlands frá því í gærkvöld. Spár gerir ráð fyrir að næstu dagar verði heldur þurrari og þurrir land allt og er útlit fyrir fínasta veður á þjóðhátíðardaginn allt land, segir Theodór Freyr Hervarsson sem að kemur með spána þegar Kristjana Arnarsdóttir búin að flytja okkur íþróttafréttir kvöldsins. Nýliðar Gróttu máttu þola 3-0 tap í fyrsta leik sínum í úrvalsdeild karla í fótbolta í gær en Grótta mætti Breiðablik í Kópavogi. Fyrstu umferð deildarinnar lýkur í kvöld. Spjótkastarinn Ásdís Hjálmsdóttir í fantaformi en Ásdís náði 6. besta kasti sínu á ferlinum á móti í Svíþjóð í gær. Og það var mikil dramatík á lokahringnum á móti helgarinnar á PGA-mótröðinni í golfi. Helstu frétti kvöldsins. 900 flugfarþegar komu til landsins í dag þegar skimun fyrir koronaveirun á landamærunum hófst. Upplýsingar smit liggja ekki fyrir. Margir hittu ástvini sína eftir langa fjarveru í dag, bæði farþegar og áhafnir á Keflavíkurflugvelli voru með ánægð með að geta ferðast. Landamæri fleiri ríkja Evrópu voru opna á ný eftir fyrir ferðafólki í dag. Yfir 100 tilfelli af COVID eru staðfest í Peking og óttast að önnur bylgja faraldursins sé að hefjast í Kína. Rúminarnir sem lýst var eftir í gær gáfu sig fram við lögreglu í nótt. Nýtt fyrirkomulag sem gefur lögreglu auknar heimildi til að meina fólki að koma til landsins var samþykkt á föstudag. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld við minnum á vefinn okkar sem er uppfærður allan að sólarhringin. Þessu er lokið að þessu sinni verði sæl. Á RÚF í kvöld. Bein útsending frá afhendingu grímunar íslensku sviðslistavellunanna 2020. Og svo er þetta svo fallegt af því að þarna koma mér þessa bláar nótur inn í. Þetta eins og svona djassaður Wagner. Músíkmolar. Víkingur Heiðar Ólafsson og Halla Oddný Magnúsdóttir leiða áhörundur töfraheima sígildrar tónlistar í tali og tónum. Heimildamynd hið sögufræga Hansahljóðver sem stóð við Berlínamúrin í vestur Berlín. Fjölmargar stórstjörnur hafa tekið þar upp í áranna rás. Kynntu þér góð ráð.